Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Рӕсугъд сты Ирыстоны хӕхтӕ, цӕгатырдыгӕй дӕр ӕмӕ хуссарырдыгӕй дӕр. Рӕсугъддзинадимӕ иумӕ ӕвдадзы хос сты йӕ уӕлдӕф, йӕ дӕттӕ, йӕ ӕрдз. Уыдон бирӕ адӕмы фӕхуыдтой ардӕм цӕрынмӕ. Бирӕ адӕм рабалц кодтой ардӕм, Ирыстонмӕ, йӕ адӕм ӕмӕ йӕ ӕрдзы фенынмӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты Шугрен, Миллер, Грибоедов, Пушкин, Лермонтов ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ дӕр. Мӕнӕ ахӕм Ерманы алӕмӕттаджы зӕххыл ӕрбынат кодтой ахуыргӕндтӕ, ботаниктӕ, цардӕмбӕлттӕ, бустӕ ӕмӕ ахӕм сӕ царды бонтӕ арвыстой ирон адӕмимӕ цӕргӕйӕ. Иры лӕг нӕ ӕрййӕфтон, фӕлӕ сылгоймаджы ӕрййӕфтон, уӕд бынтон гыцъылыдтӕн. Хъуыды кӕнын, мӕ нӕ уарзтам, мӕ фыд дӕр ын куыстам, нӕ хъӕуы куыстой лӕппутӕ мӕ нӕ семӕ кодтой мӕ нын лӕггад кодта бус йӕхӕдӕг, ӕй сылгоймагӕй йӕ хъуыдыйӕ дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын. Стӕй фӕстӕфтӕ уже рӕстӕг куы цыд, дам, иу сӕм цыдысты кусыны рӕстӕджы, мӕнӕ ботаниктӕ, куы Москвайӕ, куы Ленинградӕй, куы Тбилисӕй, ам-иу сӕрдыгон адӕм бирӕ, бирӕ адӕм ис ам ис. Ну, бусмӕ раздӕр куыстон цумагӕнӕгӕй. Уый дӕр фос дардта, бӕхтӕ йын иу цалдӕр бӕхы уыди, бӕхтӕ дардта. Раздӕр машинӕвӕндӕгтӕ дӕр уыди, мӕ уый обычно бӕхыл цыдис, кӕнӕ та галтыл, галуӕрдӕттӕ-иу ын уыдис. Мӕ афтӕ исты ххуыс куы хъуыди, кӕнӕ рукъӕй ссад сласын та уӕрдӕттыл, уже уый хъомыдтӕн ӕз мӕ иу акодта, мах дӕр имӕ мӕ мах ххуыс кодтам, сластам-иу ын, цы-иу ӕй хъуыдис, ӕви. Стӕй-иу сӕуала Хъелы цадмӕ кодтам, йӕ студенттӕ-иу ӕм цыдис мӕ уӕдӕттӕ дӕр, бӕхтеттӕ. Йӕхимӕ дӕр уыди, ам хъӕуӕй дӕр растам бӕхтӕ, Ничи загътаид, алы хӕдзары дӕр уыди бӕх. Афтӕ ничи загътаид, мӕ бӕх дын нӕ ратдзӕн кӕнӕ кӕрӕдзи хуысын кодтой уымӕ дӕр тынг. Мӕ сын йӕхӕдӕг дӕр хорз уыди. Хорз сӕм каст йӕхӕдӕг дӕр. Мӕ афтӕ цардысты. Чи йӕ зоны, фыццаг хатт ацы коммӕ цӕрыны охыл йӕ къах чи ӕмӕ кӕд бавӕрдта, уый. Уыцы цауыл дуджы рыг ныббадт. Историйы саутары аныгъуылд, ӕмӕ абон уыцы фарстӕн бӕлвырд дзуапп раттын никӕйуал бон суыдзӕн. Бӕлвырд бӕрӕг нӕу, ацы хъӕуы ном дӕр цӕмӕн афтӕ хуыйны, уый. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, йӕ бӕрзӕнд денджызы ӕмвӕзадӕй 2240 километры бӕрзонддӕр кӕй у, йе уый тыххӕй йӕ схуыдтой Ерман. Зӕгъынц ма, зӕгъгӕ, Нӕ рагфыдӕлтӕ алантӕ уырдӕм куы рцыдысты цӕрынмӕ, уӕд иууылдӕр уыдис ӕгӕндӕг хъӕд. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, бӕлвырд у иу хъуыддаг. Ам ӕнусты дӕргъы кӕй цардысты адӕм ӕмӕ карз ӕрдзон зындзинӕдтимӕ тох кӕнгӕйӕ, фӕлтӕр-фӕлтӕры ивгӕйӕ кӕй ӕрвыстой сӕ царды бонтӕ. Ӕнӕуи Ерман дих кӕны ӕртӕ хъӕуыл. Дӕллаг Ирман, Астӕуккаг Ирман ӕмӕ Уӕллаг Ирман. Раздӕр ӕртӕ хъӕуы иуыл иумӕ цардис ӕхсай ӕртӕ цӕрӕг хӕдзары. Уыдон уыдысты Фӕрниатӕ, Хӕмыцатӕ, Тыбылатӕ, Саулохтӕ, Гӕбуатӕ, Джеллытӕ, Гахатӕ ӕмӕ Кодзыртӕ. Раздӕр Ерманы хъӕуы тынг уӕздан цардысты, кӕрӕдзи уарзтой. Хъӕу дӕр кӕрӕдзи бирӕ уарзта, сӕ уазӕджы дӕр-иу тынг уарзтой. Фӕцин-иу кодтой, фӕбадтысты-иу, фӕныхӕстӕ-иу кодтой, фыдӕлты ныхӕстӕ. Ерыс мӕнӕ мӕ рӕстӕджы срӕййӕфтон. Уыцы хъуыддӕгтӕ ӕз зӕгъдзынӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы хӕдзары райгуырдтӕн, дӕлӕ уыцы хӕлд хӕдзары. Мӕ цардыстӕм бирӕ бинонтӕй. Ӕртӕ фсымӕрӕй иумӕ цардысты, мӕ фыд, мӕ фыдыфсымӕртӕ дыууӕ. Мӕ сын бинонтӕ ӕркодтой, зӕнӕг сын уыдис. Мӕ, мӕ рӕстӕджы уыдысты, иу рӕстӕджы цардыстӕм, мӕ рӕстӕджы 18 бинойнагӕй. Мӕ цардыстӕм тынг адджын, кӕрӕдзи уарзтам. Йедӕ мӕнӕ куыд зӕгъы, афтӕ ӕмӕ хойӕ фӕцардыстӕм хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Цы хъӕуы хӕххон лӕджы цӕрынӕн? Хуымзӕххытӕ, уыгӕрдӕнтӕ, сӕрвӕттӕ ӕмӕ фӕндаг. Зӕгъгӕ йын уыдон сты, уӕд ӕй чи бафсаддзӕн фӕллой кӕнынӕй, цардӕй? Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Советон хицауады фӕлахисы фӕстӕ ӕртынӕм азты Ерманы хъӕуы байгом райдиан скъола. Ӕмӕ уӕд Ерманы ӕртӕ хъӕуы рӕзгӕ фӕсивӕдӕн фадат фӕцис ахуыры фӕндагыл ӕрлӕууынӕн. Йӕ фыццаг директортӕ уыдысты Магкоты Димитр, Галуанты Ефим ӕмӕ Хъороты Дафа. Фӕстӕдӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕстӕ ам арӕзт ӕрцыд астӕуккаг скъола. Фӕлӕ уый бынтондӕр ӕхгӕд ӕрцыд ӕвдайӕм азты. Йӕ аххосаг, цӕрджытӕ кӕй къаддӕр кодтой ӕмӕ уыимӕ кӕй къаддӕр кодтой йӕ ахуырдзау фӕсивӕд дӕр. Ермайнӕгтӕ абон дӕр сӕ зӕрдыл хорз дарынц сӕхи ӕмӕ сын сӕ кӕстӕртӕ ахуыры фӕндагыл чи ӕфтыдта, уыдоны. Ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдысты Гахаты Батырбег, Тыбылаты Соня, Тыбылаты Дзало, Джиоты Земфирӕ, Гӕззаты Аннӕ, Уаниты Мисурӕт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азтӕ уыдысты ивындзинӕдты азтӕ канд ахуыры хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ царды къабӕзты дӕр. Фидар цыдысты социалистон цардӕвӕрды бындуртӕ. Ӕгас Советон Цӕдисы дӕр райтынг ис колхозон арӕзтад ӕмӕ дзиуварс нӕ баззадысты ермайнӕгтӕ дӕр. Райдианы ӕртӕ ерманы дӕр сарӕзтой хицӕн колхозтӕ, уый фӕстӕ сӕ цыппурыстӕм, 49 азты сиу кодтой ӕмӕ сӕ сарӕзтой иу колхоз. Адӕм куыстмӕ цыдысты иузӕрдионӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ куыстӕн истой аккаг аргъ. Стӕй раджы дӕр ермайнӕгтӕ кодтой фосдарды куыст, тыдтой картоф, хъӕбӕрхор, цъой, къабускӕ. Ставд къахфосы нымӕц хызтис 600 сӕрмӕ, лыстӕг къахфосы нымӕц та 3000 сӕрмӕ. Колхозонтӕн-иу сӕ куыстмыздмӕ адих кодтой царв, цыхт, картоф. Цардысты сӕхи ӕркӕнгӕ хурӕй. Тынг бирӕ адӕм царди, не тынг бирӕ. Мӕ цард уыди тынг хорз. Мӕнӕ куыд фӕзӕмбӕлӕн цӕджджинагау бӕсты цард. Ӕз дзы ӕрӕййӕфтон иу фондз ӕмӕ ссӕдз хӕдзары. Ерманы. Ныхасы хъӕу, Ныхсӕны хъӕу хуыйны. Иннӕ та Дӕллаг хъӕу, Тыбылаты хъӕу. Йе Дӕллаг Ерманы уый дӕр хицӕн колхоз уыди. Мӕ тынг хъӕздыг уыдысты. Уыдонӕй никӕуыл ӕрййӕфтон рӕстӕг уыцы рӕстӕджы. Фӕлӕ нӕхи хъӕу хъӕздыг цард уыди. Иу фӕскуыст дӕр нӕхи рхастам хосгӕрдӕн цыдтӕ Дӕ кусӕн псултӕ рауимӕ мӕнӕ ныхасы хъӕуынгӕй хуыдтам, ныхас-иу рӕмбӕрдыстӕм, изӕрмӕ-иу фӕныхӕстӕ кодтам, абон уый бакуыстам. Стӕй та райсом цы бакусдзыстӕм, уыдӕт деттӕл-иу фӕдзырдтам, уынаффӕ-иу кодтам, хистӕртӕ-иу нӕ цуры бадтысты ӕмӕ-иу сӕм хъуыстам. Мӕ мах дӕр уыдонмӕ кастыстӕм ӕмӕ нӕ цард кодтам. Зӕгъон мӕ митӕ, уыцы рӕстӕджы ничи кодта, нӕ кодтой. Мӕнӕ фыдӕлтӕн куыд дзырдтой, афтӕ кодтам мах дӕр. Сӕ цард бонӕй-бонмӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ хъӕзныгдӕр кодта ермайнӕгтӕн. Зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст нӕ райдыдта, уӕд. Равзаргӕ фӕсивӕд фервыстой кӕрӕдзийы фӕдыл немыцаг тыххӕйисджыты ныхмӕ мӕлӕтдзаг тохмӕ. Ермайнӕгтӕ дӕр. Уыдонӕй 18 лӕппуйӕн фӕстӕмӕ фӕндаг ссарын нал бантыст. Тугкалӕн хӕстмӕ дыгай фырттӕ араст сты Фӕрниаты Матейы хӕдзарӕй Гарик ӕмӕ Элиус. Туаты Пидойы дыууӕ фырты Никъи ӕмӕ Степко, Хӕмыцаты Ясоны дыууӕ фырты Уана ӕмӕ Гиуӕрги, Фӕрниаты Иласы дыууӕ фырты Лентъо ӕмӕ Шамил, Фӕрниаты Тома ӕмӕ Хъороты Бетъри дӕр дыгай фырттӕ афӕндараст кодтой хӕсты быдырмӕ. Чи ма дзы рыздӕхтис сӕргасӕй, уыдон дӕр дарддӕр активон хайад истой колхозон арӕзтады. Ну, идӕдз сылгоймӕгтӕ сын уыдис. Мӕнӕ ма фӕстаг хатт мӕ мады мадмӕ дӕллаг Ерманы царди. Слан нон уыди, брытъӕттаг уыди нӕ иу Мӕ фӕстаг хатт ма иунӕгӕй цардис. Мӕ мӕнӕ нӕ хъӕуы мӕрдты рухс уӕнт, хорз лӕгтӕ уыдысты Фӕрниаты Гуыбемӕ, Фӕрниаты Мила. Мӕ-иу сӕхи куыстытӕ ныууагътой, мӕ-иу ныццыдысты, мӕ-иу хос дӕр ӕркарстой, ӕддейӕ дӕр-иу самадтой, ласгӕ дӕр-иу сӕ бакодтой. Мӕ фыды имӕ иумӕ хъомыл кодтой, ӕрдхӕрдтӕ уыдысты уыцы лӕгтӕ. Мӕ-иу ӕххуыс кодтой, хӕй баззад афтӕ иунӕгӕй, фӕстаг хатт ма иунӕгӕй цардис. Мӕ афтӕ иннӕ идӕдз адӕмӕн дӕр афтӕ ххуыс-иу кодтой кӕрӕдзийӕн тынг, тынг-иу кастысты. Никуы-иу баззад. Мӕн авӕлӕм та Хъоротӕй царди мады мӕ чызг, нӕлгоймаг сӕм нӕ уыдис. Мӕ уыдонӕн дӕр афтӕ мӕнӕ зиутеттӕ-иу сын ракодтам, зӕрджиутӕ. Уый ма мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕ зиу мӕхӕдӕг дӕр карстон. Мӕ уыдонӕн дӕр афтӕ баххуыс-иу сын кодтам, кӕрӕдзийӕн ххуыс кодтам. Сӕ холлаг-иу ластам, карстам, самадтам. Кастысты кӕрӕдзимӕ афтӕ, кӕрӕдзи уарзтой. Хорз адӕм тынг уарзтой, адджын цардысты, адджын, раздӕр, раздӕр адӕм цардысты тынг адджын. Фӕстӕдӕр ӕвдайӕстӕм, ӕвдайфарӕстӕм азты хъӕууон фӕллойгӕнджытыл алыгъуызон фӕлварӕнтӕ аразын райдыдтой. Кӕм колхозтӕ баззадысты, кӕм колхоз колхозимӕ баиу кодтой ӕмӕ дзы стыр колхоз рауад, кӕм та сӕ сиу кодтой ӕмӕ сӕ совхозтӕ ацарӕзтой. Афтӕмӕй Ручъы ӕмӕ Уанелы хъӕусоветты дӕр сиу кодтой ӕмӕ сӕ иу совхоз сарӕзтой. Совхозты сырӕзты тыххӕй адӕм ӕмхуызон хъуыдымӕ нӕ цыдысты, чи йӕ хуыздӕрыл нымадта, чи та ӕвзӕрдӕрыл. Афтӕ уыдис, цалынмӕ ирон-гуырдзиаг хӕст нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Ӕмӕ уӕдӕ цы уавӕры сты абон, сӕ цард цӕмӕй у ермайнӕгтӕн? Сӕрибар сты абон ермайнӕгтӕ. Сӕ арвы бын сӕ хъыгдарӕг нал ис. Куыд дӕ фӕнды, афтӕ цӕр. Иумиаг куыстмӕ цӕуыны фсарм сӕ нал ис. Нал дӕр дзы колхоз ис, нал дӕр совхоз. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сты хицау сӕ зӕххытӕн. Цастӕ бон уыйбӕрц кус, уыйбӕрц дар фос, кӕрд угӕрдӕнтӕ дардмӕ цӕуын дӕ нӕ хъӕуы, угӕрдӕнтӕ далыварс. Фӕлӕ ма кӕддӕры ӕртӕ хъӕуы цӕрджытӕй абон амы цӕрджыты къухы ӕнгуылдзтыл ранымайдзынӕ. Уыдонӕй дӕр дыууӕйӕ ӕрбалыгъдысты ӕрӕджы, гуырдзыйы агрессийы фӕстӕ. Сӕ иу ӕрцардис Бушы хӕдзары. Скодтой фос ӕмӕ ӕнцад-ӕнцойӕ сӕ царды кой кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ царды ӕвзарынц зындзинӕдтӕ. Раздӕрау абон нал ис хъӕуы цӕрджытӕ культурон ӕгъдауӕй кӕм баулӕфой, ахӕм бынат. Нал кусы хъӕуы библиотекӕ, скъола, медпункт. Абоны бон сӕ колхозы бирӕнымӕц фосӕй иу сӕныччы хъус дӕр нал ис. Раст дзы цыма колхозӕн йӕ кой дӕр никуы уыдис, авд дӕлдзӕхы аирвӕзтысты, уыйау. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, хӕст ӕппӕт дӕр сфӕсдзӕнис. Фӕлӕ цымӕ бӕрзонд хӕххон арфы тӕккӕ бынмӕ чи ӕрбынат кодта, раст аргъӕутты дунейау йӕ алӕмӕттаджы рӕсугъддзинадмӕ кӕсынӕй цӕст кӕмӕн не фсӕды, уыцы хъӕумӕ дӕр мыййаг гуырдзиӕгтӕ схӕццӕ сты. Ӕмӕ уӕдӕ цы фесты адӕмы иумиаг фӕллой? Мыхуыр акӕн, фӕрсӕг сӕ нӕй абоны бон дӕр. Ермайнӕгтӕ канд хӕххон куысты не вдыстой сӕ лӕджыхъӕд, фӕлӕ дзы бирӕтӕ царды ӕндӕр-мӕндӕр къабӕзты архайгӕ сӕ хъӕубӕстӕн ӕмӕ сӕ комбӕстӕн, стӕй ӕгас Ирыстонӕн дӕр кодтой кад. Абон дӕр ма Ерманы цӕрӕг адӕм хорзӕй ӕрымысынц адӕмон хосгӕнӕг Джеллыты Сандройы. Дзырддзӕугӕ кадджын тӕрхонгӕнӕг Фӕрниаты Гаджи, Туаты Пидо, Фӕрниаты Ростъом ӕмӕ Матейы. Сӕрдыгон иу уыйас не вдӕлдис куыстытӕй, хосгӕрдӕнты рӕстӕджы, фӕлӕ зымӕгон тынгдӕр фӕбадтыстӕм, кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм-иу зӕрыгон рацу-бацу кодтам, ӕхсӕв зымӕгон ӕхсӕвы даргъ у, ӕмӕ-иу фӕбадтыстӕм, ӕмӕ-иу фӕныхӕстӕ кодтам, таурӕгътӕ-иу нын кодтой зӕронд лӕгтӕ, хъизфӕндыр тедтӕ-иу нын цагътой, уыди дзы ахӕм адӕм дӕр. Кӕм заргӕ, кӕм хорз нын амыдтой нын алцыдӕр, мӕнӕн хорз ӕгъдӕуттӕ, раздӕр цыдӕриддӕр фыдӕлтӕм хорздзинӕдтӕ уыди, уӕлдайдӕр Ерманы. Ерманӕй бӕрзонддӕр ам ӕз никуы зонын. Канд нӕ ресторан нӕ, фӕлӕ адӕм кӕм цӕрынц, уый. Мӕ тынг хорз уӕздан адӕм дзы царди, тынг, тынг. Хистӕртӕ дӕр мӕ кӕстӕртӕ дӕр. Уыцы рӕстӕг ӕндӕр рӕстӕг уыди уӕддӕр. Нӕ раздӕр адӕм ӕндӕргъуызон сты. Мах хиуӕд гыццылтӕ уыдыстӕм. Мӕ раздӕр уӕлхӕдзӕрттӕ уыди. Хъуаритеттӕ ӕмбӕрзт-иу нӕма уыдысты мӕ. Ӕз фӕцӕйхаудтӕн мӕ мӕ фыд фсӕрмыдзӕсты уыди. Никуы мӕ систа йӕ хъӕбысмӕ, йӕ сывӕллӕтты йӕ хъӕбысмӕ никуы систа. Мӕ уӕлхӕдзарӕй фӕцӕйхаудтӕн. Ме къах афтӕ мын мӕ фӕччи ӕрлӕууыдис, цӕмӕй ӕз ма ахаудтаин. Мӕстӕй йӕ бинойнаг мӕ мадмӕ фӕдзырдта ӕмӕ уый рацыди мӕ йӕ къухмӕ систа. Валя, ӕз ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд мӕм тынг дис фӕкасти. Ахӕм афтӕ ӕгъдауыл хӕст уыдысты адӕм, мӕ афтӕ ӕнгом сардысты. Ӕз ардӕм куы ссыдтӕн чынджы, уӕд рыййӕфтон ӕфсин-ӕфсин, ӕфсины дӕр. Ӕмӕ уыдон махӕн цы ныхас-иу загътой, махыл иуыл дыууӕ ныхас никуы загътам. Сӕ ныхас махӕн уыдис закъон. Мӕнӕ Ирыны кӕстӕр куыд сдзуры ӕфсинмӕ дӕр, кӕннод ӕфсины цы нӕ фӕнды, уыдӕттӕ дӕр саразы, афтӕ мах никуы кодтам. Уӕд кӕстӕр хистӕрмӕ хъуыста. Уӕлдай ныхасӕн фӕстӕмӕ никуы скодтаид. Хистӕр-иу цы загъта, уый кодта кӕстӕр алы хатт дӕр. Мӕ ӕз никуы зонын, нӕдӕр мӕ мадӕй, нӕдӕр мӕ фыдӕй. Мӕ кӕнод нӕмгӕ фӕкодта кӕнод, ма афтӕ висӕй рацавта кӕнод, ахӕм ахӕм хъуыстам, ерын тынг хорз, ну, раздӕр кӕстӕртӕ, ерын нӕ зонын цӕмӕн афтӕ. Ер чи зоны, уыйас дӕр нӕ зыдтой, фӕлӕ зӕнджы дылы дӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ фсӕрмдзӕстыг уыдысты, фсӕрм кодтой сӕ хистӕртӕй. Мӕ хистӕры ныхас сын уыди гъдау хъуамӕ уый хистӕр цы загътаид, уый хъуамӕ кӕстӕр алы хатт дӕр хъуамӕ йӕм байхъуыстаид. Кӕннод дын цума фӕкодта, кӕннод мӕнӕ куыддӕр, мӕнӕ иу хосгӕрдӕнты хистӕртӕ куы сын аходгӕн ахастам, куы дон тедта, сын хастам суӕрттӕ. Ам нӕм суӕрттӕ бирӕимӕ. Хосгӕрдӕнӕн гыццыл ӕххуыс дӕр хорз у мӕ. Сӕм хъуыстам, бынтон гыццылтӕ уыдыстӕм, ма скъоламӕ дӕр цыдыстӕм, тазӕбсты возрасты. Ер мӕхӕдӕг куы рахъомыл дӕн, уӕд уже дыууадӕс аздзыдӕй хос карстон. Дыууадӕс аздзыдӕй хос карстон, ссивгӕ дӕр кодтон, цъери тӕм-иу лӕвӕрдтон мӕ фыдмӕ цъери амайынмӕ. Хос-иу куы ласта галтыл, уӕд-иу уӕд машинӕтӕ нӕ уыди, уӕд-иу галтыл ластам. Дзоныгъыл, мӕнӕ хуызӕн дзоныгъыл. Мӕ иу ныхъхъус кодтам, кӕд гыццылтӕ уыдыстӕм, уӕддӕр. Кӕм-иу галты сӕр хъацыдыстӕм, мӕнӕ хуымгӕнге, хуымгӕнӕны рӕстӕджы дӕр. Галы сӕр нахӕс, галы наскъӕр. Ахӕм куыстытӕ кодтам мӕ уӕздан хистӕртӕн уыдысты тынг, раздӕр хистӕртӕ уыдысты тынг уӕздан, мӕ сӕм кӕстӕртӕ дӕр кастысты, мӕ сын хъуыстой сӕ. Алы ныхасмӕ дӕр. Ирон чиныгкӕсӕг хорз зонгӕ у курдиатджын фысджытӕ Фӕрниаты Дзибус, Хъоруты Хъазбег, Хъоруты Дауыт ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Ацы хъӕуӕй рацыдис булкъон Джеллыты Вася, зынгӕ хъӕбысӕйхӕцӕг Хъороты Валодя, нывгӕнӕг Фӕрниаты Ростик. Горӕтгӕрон районы бирӕ азты дӕргъы райххӕсткомы фыццаг секретарӕй фӕкуыста Фӕрниаты Гриша. Ӕппӕт уыдӕттӕ абон ӕхцон мысинагӕй баззадысты. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, цард уӕддӕр йӕхион кӕны, цӕуы размӕ, мах адӕмы йӕ уылӕнтыл хӕсгӕйӕ. Чи зоны ӕмӕ та Ерманмӕ дӕр йӕ фыдӕлты фарн ӕрыздӕха. Чи зоны ӕмӕ та йӕм кӕддӕр алантӕ ӕнцой цардагур куыд ӕрцыдысты, афтӕ та ныр дӕр цӕуой хуыздӕр цардагур нӕ адӕм. Чи дзы фӕлыгъдысты, уыцы хъӕубӕстӕ. Ардыги ацыдтӕн сывӕллӕттӕ уже скъолатӕм цӕуын райдыдтой. Скъоламӕ цӕуыны хъом уыдысты. Ахуыры ам нӕ хъӕуы начальник асидт бирӕ уыдис. Едысы аст къласы уыдис мӕ зымӕгон сывӕллӕттӕн дард уыди цӕуын. Мӕ хӕуы тыххӕй ацыдыстӕм. Мӕ нӕ цардтӕн иу 20 азы бӕрц. Мӕ та йыл фӕстӕмӕ сфӕнд кодтам, фӕстӕмӕ та ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи дарынхъом сты, уыдонӕн дӕр уже кӕстӕртӕй ма махӕн хъӕуы царды ӕз бирӕ уарзын. Уарзын. Мӕхӕмӕн ӕрбахаудтӕн фӕстӕмӕ, мӕ тагъд мӕнӕ фӕллӕйттӕ скодтон. Мӕ къумӕ сфос кӕнӕм, мӕ фос куыст кӕнӕм дарддӕр, нӕ бон цы ахӕмӕй. Иу дӕс мӕнӕм дыууиссӕдз стур ис, дыууӕ ӕфсымӕрӕй стӕм, хӕдонмӕ кӕсӕм, зымӕг дӕр ам стӕм, сӕрд дӕр ам стӕм. Горӕты цӕрын, кусгӕ дӕр уым кӕнын, фӕлӕ хосы зӕххы зылесох, нӕдӕр эсохдзынӕн, цалынмӕ цӕрон адӕм. Ам цӕрынӕн дӕр хуыздӕр у, сӕрд уӕлдайдӕр. Мӕ дзы адӕм бирӕ куы уа, уӕд зымӕг дӕр ӕнцон у. Тынг ӕнцон у. Лӕгдых куы уа адӕймаг, уӕд тынг ӕнцон у. Мӕ ерын ацы фӕстаг рӕстӕджы фӕхуыздӕр и. Уымӕн ӕмӕ нӕ мӕнӕ рухс дӕр согътой, йӕ цӕрон бирӕ нӕ хицауад. Фӕндаг дӕр нӕм ис. Дон дӕр раздӕр иу мӕнӕ дӕле содон ис, мӕ хур содон, фӕлӕ ӕккой хастой, къӕрӕмисыл хаст. Фӕлӕ йын мӕнӕ уӕле ис содон, мӕ уырдыгӕй рауагътам. Нӕхӕдӕг ӕвдыхӕй афтӕ шланг ныппӕрстам, алы хӕдзармӕ дӕр ис дон. Уый уже лӕгӕн йӕ къух тынгдӕр фӕрагдӕр кодта. Ӕнцондӕр сын у. Мӕн уӕхӕдӕг уынут, мӕнӕ фосдарӕн куыд ӕнцон у. Нӕ алыварс нӕ хосгӕрст, дард цӕуын дзы нӕ хъӕуы. Фӕлӕ йӕм мӕнӕ ӕрбацыдысты фӕстӕмӕ, ӕрбаздӕхтысты не рвадӕлтӕй. Мӕ дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Мӕн ма ноджыдӕр фӕнды, мӕ ма фӕстӕмӕ куы раздӕхиккой чидӕртӕ. Мӕ фӕстӕмӕ та раздӕр куыд уыди, цардӕфтӕ йӕ гаччы сбада, йӕ цӕджджинаг хъизӕр фӕзӕмбӕлынц цард. Фӕсивӕд куы фӕфылдӕр уаиккой мӕ куы раздӕхиккой мӕ куы сфӕллой кӕниккой, уӕд махӕн дӕр сон дӕр уайтон цӕрын дӕр, стӕй кӕрӕдзи фӕсвӕд дӕр уыдӕм бирӕ кӕм у, цӕрын дӕр, сон дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ, куыд зӕгъын, уӕдӕн цӕджджын у мӕ. Тынг уарзын ӕз мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Хам райгуырдтӕн. Ирон лӕджы удыхъӕды хуыздӕр миниуджытӕ, ирон фарн, ирон ӕгъдау иуыл тынгдӕр цы хӕххон хъӕуты бахъахъхъӕд ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу у Ерманы хъӕу. Куыд ӕндӕр хӕххон хъӕутӕ, афтӕ Ерманы хъӕу дӕр кӕд йӕ бирӕ цӕрджытӕй сихсыдис, уӕддӕр кӕдӕм фӕцыдысты, уырдӕм фӕхастой сӕ удты рӕсугъддзинад, сӕ уды фарн, сӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ. Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут. Иууылдӕр бацыдыстут Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хӕлтӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕф удӕн йӕ рыст, айсӕф удӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ, дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, райгуырӕн бӕстӕ, райгуырӕн.